Songon i ma di hita. Ala tangkas do di tingki on tabuat situr ni tondi. Alani i di hita na marhahamaranggi di paradaton i, ninna rohanami sian hami marga Pasaribu, pinasahat ma tu hahadoli di paradaton, asa hamu ma hahadoli na pasahathon sibuatbuat mauliate. Jadi songon i ma tutu di dos ni rohanta marhite partahian sinabudari. Jadi songon i ma, dilala roha, pompar di na pahagabehon di angka marhite paradaton, tung pe na songon on di marborhat ni borunta na rap marpadop, parjolo ma raja i annon Pasaribu pangalapan di na pasahathon ulos saput manang ulos parpudi. Dung singkop i annon, ba ujungan nami ma muse di na pasahathon tujung. I ma na manujungi helanta manang bere nami. Jadi dilala roha tarsongon i ma, alai nang pe songon i, ala adong do angka huti-hutian ni angka inanta, ba ninna roha sisada pandohan ma, alai pasahat hami ma tu hamu raja i Pasaribu, nang dohot tulangmuna raja i Siregar, ba hamu ma na pasahathon, naung sapandohan ma hita dilala roha. Jadi suang songon i ma nang di hula-hula nami raja i Siregar, boha tulang, sada hata ma hita. Jadi gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita na pungu dison. Songon i ma di hamu keluarga besar marga Hutabarat. Dison ro do hami hula-hulamuna di bagasan tingki on, i ma di naung dialap Tuhanta, iboto nami, namboru nami di bagasan tingki on. Hombar tu holong dohot adat i angka amangboru. Dison huboan hami do boras pir, boras sipir ni tondi. Pinta-pinta nami ma on tu Tuhanta Debata, asa anggiat ma tu joloan ni ari on, di pudian ni boru nami dohot iboto nami on, manadingkon na uli, manadingkon na denggan. Antong dohonon nami ma songon hata ni situa-tua i, asa pir ma inna pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, si raja ni amangboru nami, tu joloan ni ari on, luju-luju ma nang pangomoan. Pasahat hita ma sipir ni tondi.